Gaymei tingzin, meic guayna ta guloumeipu Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou thuanc riu e. Asei tingzin kaganv gaymei khou hei, aniu Centre Church biak thangc ruina program gaymei akhat khou ata lat tina lungning thangc naimei tuang latkaeng hei salou o twna invite swlou puna, dui nana share swlou khang, How to Recognize and Reject False Doctrine twna, dinc lanmei ti hei kalun akumhna thay pat khou cho, heikumlana akumhna ganv pat khou cho twmei lam khou katina sei tingzin hei share swlou ni e. Bible bam reymei khou pa patlou khou, Jude 1 tuang 3 khou rui 6 nganv, aniu Nruangmei tuang Bible kumna nai the. Nzianmei thiu, aniu kadam la nchamh bammei ringh bam lam khou nangniw khou hi nina bam tuang e. Tiki Ravguangc rui nthanmei nunc aniu khang tiiloumei kalai datlakmei lwmmei khang hei adaw khang nangniw ta katiulou mak nuh mak khe twmei alung khou guang dat the. Kalam thu, kaniw tuang tha boulamei taanv gumbin khang Ravguangc zauzian cham ta sw mbiakmei nunc, aniu tuang akhatnamei Kaipouc Poubauhmei Jisu Khrista ta laalou makmei nunc, rey khou rui kaniw ruc khou latzan keylou tangmei, Rav ta thay makmei nunc, aniu pang khou nkamhna tiap gut bam the. Mi hei nangniw thay tang bammei tuang di the, tiki tiningtowlou dat pi tuang e, twmei thu, Israelmei ta Egypt khou rui gu patloumei Poubauhmei kamei rui lwm makmei guay ta sw maan dat kan e. Kaniw khang tiiloumei ngamv paengc thangc patna, kaniw tuang lungbam mpatlou kanmei kauh baanchara nunc ta tei ningtow o. Kaniw ta tingsaengzaeng kangriang rui ntana bangcna zinghmei bam khou bangclou kan the. Mei tuang Bible bam bangc khou hei, aniu point khat kaneina zauclou ni e, zauc cham puni. Heikummei ki nthukmei tuang question sei hei aniu kaphian chamlou nimei hei, reymei swna, how to know if a teaching is false? Dinc bammei tuang lat bam hei lan e, nchumh mak e tw ti, akumhna kalun thay pat khang, ganv khat pu rui guangna preaching sw chui khamlou the, ramei ti ganv khat pu rui guangna charynmei taanv talou the. Mi sa bammei lat hei nchumhmei tuang taanv dai, nchumhmei tuang lat dai twmei aniu akumhna kalun thay pat khang cho twmei tuang question khou a, reymei swna salou nimei tuang lat bam hei, English khou sana, you should know the truth to know what is false. Nchumhmei lun thay ni ti thu, nkhuaymei lun thay pat ni ti thu, nchumhmei ta tei nang thay ni ne twmei hei, nthukmei tuang lat bam swna reymei khou salou ni e. Nkhuaymei lun thay khang nchumhmei lun thay rey ni ne. Kuhamh makmei lun thay khou tw tu kalingmei lun aniu thay siang bam khang kalam nthukmei nai. Aniu rui pa kamei tuang Bible bam, Jude 1 tuang 3 khou rui 6mei khou tei, reymei verse 3mei khou tei, aniu rui na pa e tw tha, aniu meic kathuicna laatow nchamh bammei tuang ringc bam twna common swmei tuang lat akhat mi khou tei nai. Heikumlana mi verse tei katuan khou pa kay dat pui kan khou nina, English khou sa dana, faith once delivered, once proclaimed. Lwmmei latkaeng, teaching, tiilou guay kanmei tei, hei khou tei stick swna bam khang, mi khou tei ding tipna bam khang kalai pat pat gut gut mak ge. Bible ruina doctrine twmei nchumhmei tuang teaching hei kazat kathumh padeih pana tii mak ge. Nchumhmei tuang teaching hei akhatna nai puni, kalai pat pat gut gut mak ge, context theilayna tat zin tat za mak ge. Heikum tibi zaeng khou ruina, Jude book hei sa dana, chapter 1 tuang verse 17 khou, nzianmei thiu, aniu tuang Poubauhmei Jisu Khrista tuang latdiumei nunc rui nangniw khou dinc kasuakloumei, nangniw khou dinclou tang kanmei, kum tina apostle hamh makmei nunc guay ruina dinc tabui kan khou apostle nunc rui sa tanglou kanmei tuang lat ta tei keyna phayding swdat swdatna kaniw heikumna sa bam khwan e. Latkamv khang sana, nchumhmei lun thay tang pa khou ruina nkhuaymei lun thay pat re twmei kiu kum puni tw tha. Jisu ta duilupmei tuang pary Matthew chapter 3 khou aniu pa tow puni. Mi khou tei Jisu ta duilupna bam khou, tingkauh thangc rui Bumaengh Nthanmei akhouna kumna key e. Tingkauh thangc bammeipu Ravguangc ruina, mi hei ai rui alung kunmei Anac Mpouh e, kalat piu o, twna salou khwan e. Mi tii zaucmei kan khou e, Nac Mpouh duibuk khou bam the, Bumaengh Nthanmei tingkauh thangc rui akhouna kumna key the, Pu Ravguangc rui tingkauh thangc bamna lat sa bam the. Heikummei tw thu Trinity twmei kathumh rui akhatna swmei Ravguangc twmei than thiak thiakna nai e twmei aniu how the. Heikumna bam khou hei thowkumhmei ganv khat ruina, Jisu thu Ravguangc hamhmei, or hamhmei tei kathumh rui khatna Ravguangc tw bammei tei, kathumh pat mak ge twna guang sa e tu thei, mipu hei, mipui hei katuang teaching lan the twmei aniu thay pat nuang the, thay pat ngam the. Hei zaeng khou ruina nchumhmei twmei hei aniu thay chui rey khang, mi khou tei aniu phay ding laa rey lana nkhuaymei lun ni thay pat dat puni twmei ai kumna sei e salou ni e. Aniu tuang church nunc khou tuang problem hei tabui cho tu thei, nchumhmei tei thay mak kham tuang, thay khang de twna ningmei peyna nai. Asei daukan tatnana bammei Eastern Lightning tw bammei tuang cult group, hamh mak ge tei baihbaihmei tuang leadership training twbi zanc khou ramh khou sw bam gaymei pang khou, aniu nac nunc hei, chabuan nunc kadai swna lay kazauh bammei ganv saekc naimei nunc ruina phone sw guangna interact sw towbui tuang ganv nai. Heikum bakan khou kaniw rui sa e, mei nunc na aniu rui lwmmei lana nchamh hak de za. Ai rui sa daw datmei ruina, hei kiu aniu rui lwmmei lana nchamh de twna sa khang kiu aniu rui lwmmei ni nangniw thay dai, ta ai rui sa dat bam tuang. Aniu rui lwmmei lana nchamh mak hak the, mi kailiammei lwm bammei hei, mi nunc rui dinc bammei hei twmei aniu rui zauc bakan khou tu thay the ki, aniu nac nunc thang ti tat bammei nunc ruina sa datmei hei, aniu ram lwm lana nchamh de za twna sa tuang ni. Heikumna aniu ram lwm lun sini thay makpui ganv khou hei, dinclanpui lun thu thay pat dat ngam mak khe. Ganv khat puri samei ti nchumh kum rap, nchumh kum rap, nchumh kara heikumna tatbi tuang peyna nai the. Hei zaeng khou rui reymei tuang point swna, lanmei doctrine lun thay pat khou tu thu, nchumhmei doctrine hei aniu thay rey pi tei. Nchumhmei lun thay pat khou ruina nchumhmei lana chana mak khe tu thu, o, sei thu lan thi ke, hamhmei tei hei guang tang chang mak khe ke twmei aniu thay pat puni. Mi kiu nchumhmei tuang doctrine hei thay pat khang, ai ruina aniu tuang phuamling guay khou, aniu nac nunc guay khou appeal swlou nimei thu, Bible study hei sw ranvna sw khou, Bible class hei katupna nai khou, Bible pamei tuang culture hei aniu develop sw khou, aniu tuang church guay khou discipleship program mak ge. Lat han bi kan khou discipleship twmei latkaeng se han pat si hak ge. Aniu practice sw makpui zaeng khou rui, ziap kasiamhmei tuang taanv hei aniu taanv makpui zaeng khou rui, oja Bible thay hakmeipu bangc khou hei katuang satra kakhou ruina Bible kathay cham bam nimei maansei hei ganv padeih panguhna se bammei tu tha. Gay ni tuang heikum hei mak ge. Pastor bangc khou Bible kathay cham bammei, pastor tuang thayloumei doctrine, pastor tuang teaching, pastor tuang lungning, pastor tuang vision laalou khang kathei lay zuanna Bible study sw kariu bammei mak ge. Aniu khou hei, gaychamv khou thu guanglou, zayna guanglou the tiki thu kamaan zangc keymei tuang taanv za hei aniu khou talou mak ge. Hei zaeng khou rui lanmei tuang doctrine lun ni aniu thay mak nga, habi zabi twna samei sa simei puni ni tiki thu, panglum lum pi tuang za hei aniu khou gaymei the. Mi hei tina gaychang makpui tuang puay bam akhat the twna, lungning thangc ruina patpui tuang lat swna ai sei kumna sa towlou ni e. Kaneimei swna, aniu ruina zauclou dat nimei hei, oja ganv khat, dinhpouc ganv khat ruina, dinhpei ganv khat ruina guangna aniu khou dinclou bi kan khou, tabui tabui ni bam kandiu, kamei hei miracle ni taanc bam kandiu, amei tei vision how e twna ni sa bam kandiu, bumaengh kaipat nai na ni sa bam kandiu tiki, aniu kata evaluate swlou khang nthukmei tuang doctrine peyna nai de, doctrine kalam peyna khou Ravguangc lam khou ni lan bam nuh de, Bumaengh Nthanmei lam khou ni lanmei nai pat bam nuh de tiki thu, core swmei tuang Bible ruina nthukna saloupui tuang lat bam ga se. Ganv khat pu ruina guang dinc bi kan khou aniu ruina, kathaylou nimei hei, what does this person believe about Jesus? Poubauhmei Jisu lam khou mipu hei tabui tuang ramlum lum bam bo twmei kalungning thangc naimei ta aniu zauc chuilou khang, kage nthukmei e. Poubauhmei Jisu Khrista ruina neih khat prithibi khou kaziap nunc guay ta nduangna, meic nunc ruina atei hei thow e twn sa bam bo twna thanmei question hei, pang than thanna bam si e na thanmei question hamh e. Kaziap nunc guay ta nduang ni sa nduanglou lana, katuang charynmei taanv azuh maansei nunc guay rui howlou tang pa khou thanmei question de. Jisu lam khou aniu tuang ramlum hei nthan thiak thiakmei nai makpui maansei akhat ruina dinclanmei khou zay patlou nuh e. Kum tina John ruina katuang chithi chapter 2 tuang 22 khou kumna sa e. Sarampuimei kiu thow tei cho? Mipu kiu thu, Jisu hei Khrista hamh e twna sapuimei tei e. Jisu lam khou thay than makpui maansei. Mi kumpuimei tei Khrista ta zauczihpuimei the. Kamei Pu Ravguangc ta ni, Kanac Mpouh ta ni nuh mak ge. Jisu lam khou nthan makpui maansei hei dinclanmei maansei akhat sw bam nuh e twmei hei aniu suspect nthukna sw khang kage daihmei naimei the. Kalam thu Jisu lam khou hei kamei Ravguangc ni Ravguangc, maansei ni maansei. Hou ruina kamei hei katuang maansei swmei, Ravguangc swmei lam tina hamh makna katuang taanv thukmei, kamei rui theicloumei aniu ta thuaklou dat khang kapanty kat patloupui tuang doctrine lam hei, hei di kam nthukmei nai e. Mi kumbei lam guay khou e, Jisu hei Ravguangc e tw tina nuh makpui maansei, Jisu hei maansei kaling de tw tina nuh makpui maansei, Jisu ruina theicloumei hei aniu ta thuaklou khang the, mi tei rui biumei di the, hap dat khang mak khe tw tina nuh makpui maansei hei dilanmei khou kabangbi thau tipui tuang main doctrine akhat e twmei hei Bible rui kumna dinc e. Aladau mention sw kanmei Eastern Lightning, China khou patmei tuang cults kangmei tei ruina Jisu lam khou hei di kam confuse sw e twmei kaniw tuang lairik, The Word Became Flesh twmei di pa tei aniu heikumna saw riu e. Jisu Khrista lam khou hei katuang person and the work, theology khou kum sa e tui the. Mi lam khou hei confusion naipui maansei, nthan makpui maansei, hamhmei tei denial swpui maansei akhat hei wrong doctrine khou kai puni the twmei hei Bible rui thanna sa the. Kaneimei swna, mipu lam khou, uza ganv khat lam khou aniu ruina evaluate swna zauclou nimei hei, kamei hei nchumhmei gaychamv dinc pu dai twmei hei, kamei lwm bammei khat, dincmei khat. Mipu hei nchumhmei gaychamv dinc pu dai twmei hei aniu katuang preaching khou tabui khou king khang kage thukmei the. Sei daw kan hei, God loves you, Ravguangc rui nang ta nzian e, Ravguangc hei nzian thaymeipu e, Ravguangc hei tigaylou ngammeipu e, ramh mak ge tu ti Ravguangc rui nang ta suaihiamlou ni bam e twmei kum hei gospel khang kumna, gaychamv khang kumna aniu chak e. Kummei ki thu kaling twmei hei Ravguangc rui nang ta nzian e twmei hei gaychamv tuang complete message ramh mak ge. Paul rui tabui sa bo, reymei Korinthia 15 tuang 1 khou ruina 4, aniu pa kai ti tha. Chana thiu, ai rui nangniw khou dinclou tina, dinclou tang the. Kalai datmei puat ramh mak ge, kamei guang dinc kalai dana sei baihmei sa dat mak ge. Pakluai dat khou, chana thiu, ai rui nangniw khou dinclou tina, nangniw laalouna, mi khou tei nangniw ding tipna bammei gaychamv tei ai rui nangniw khou ntaw tiningtowlou dat ni e. Verse 2 khou, ai rui nangniw khou dincloumei gaychamv tei ntipna sin bammei thei, mi tei rui nangniw ta gulou the. Kum mak ge thei nangniw lwm bammei tei nsa di the. Gaychamv kathan pat dat mak ge. Dinclou tangmei gaychamv khou tei kumna base swna Paul rui sa de re, verse 3 khou palou khou, ai laatowmei tei nthukliangmei lat swna ai nangniw khou dinc kadailou dat tuang e. Mi kiu thu, nthanmei latrik khou hyloumei kumcna, Khrista aniu paap khang theiclou the. Nthanmei latrik khou hyloumei kumcna, kata tarou khou mbeihlouna zaeng nei thumh pui nungc kamei ringcthau dat the. Paul rui sa tuang katuang gaychamv thu hei ti tu e. Jisu ruina aniu paap zaeng khang rui theiclou the, tarou khou kata mbeihlou the, neih thumh pui nungc kamei ringcthau dat re. Jisu theicloumei, ringcthau datmei, mbeihlou kanmei, mi tei aniu paap zaeng khang rui e twmei tuang puat hei lou kariu lana gaychamv the twna sa e. Seidaw kan tuang gaychamv hei, paap lam sa rio, ganv khat tuang suanmei lam sa rio, ganv khat ta, nang paapmei e twpui lat sa rio twpui zat hei mpeyna pat re. Bible rui thu kum mak ge. Than thiak thiakna, Jisu rui theicloumei aniu paap zaeng khang e, kamei ta mbeihloumei aniu paap zaeng rui e, kamei ta tiringcthaulou datmei hei aniu ta kazei paan rui swn thanlou dat the twmei zaeng khou ruina tiringcthaulou dat tuang e twmei hei gaychamv tuang than thiak thiakmei ling the. Kum twna Paul rui mi kummei tuang gaychamv hei dinclou tangna bammei bam khou, lwm biang pana dinclanmei uza nunc rui guangna dinc bam datpui bam akhat khou kumna hy e, Galatia 1 tuang 7. Kaling thu gaychamv baihmei nai dat mak khe. Paul rui dincloumei hamh makmei gaychamv baihmei guang dinc datpui ganv khou Paul rui sa tuang, tiki Khrista tuang gaychamv tei sw mbiangna nangniw ta sw kaguak khang sw bammei nunc nai tipui zaeng rui e. Kandih khou aniu Bible kathayna nchamna tingsaengna guang the, neih khat khat sa bammei tei nsei ni sa tan tan bam khang e Bible rui sa bammei hei. Faith once delivered. Dinclou tang kanmei, salou tang kanmei Bible khou nai bammei gaychamv hei kalai pat pat gu gu dat mak khe. Mi khou tei aniu stick swna, Bible rui samei khou tei aniu phayding swna tai bam khang e twmei hei mi twn tei thanna nai e. Mi Galatia 1:9 thangc tei kachak kaina pa dat ba kang khou, aniu rui sa kanmei tei ai ntaw sa kaluai dat re, sa kaluai dat bam tuang di the ha, sa kalai dat mak ge. Nangniw laalou kanmei gaychamv tei hamhna baihmei nangniw khou dinhpuimei ta tei, mi ru khou tei syang keylou kandiu kalam thu gaychamv hei baihmei doctrine guang dinc tina. Na aniu sei than bammei question hei, doctrine akhat hei laan the, mi hei akumna reject sw khou to twmei khou aniu sa bam tuang e. Doctrine laanmei thow khou rui guang bo tu, lairik khou rui ni guang nuh e ke gaymei maansei ruina dinc guangmei khou ruina guang e. Hei zaeng khou ruina, ntaw khammei swna salou dat nimei hei, doctrine akhat hei nchumh bo nchumh mak bo twmei thay khang Bible khou rui zauc pun the. Aniu thay bammei lena zauc pun the, aniu ni thay chui bam khang ge naimei zaeng khou rui. Heikum lana, kamei rui dinc bammei gaychamv hei Bible khou naimei len sui dai twna zauc pun the. Ganv khat pu rui dinc bammei hei Bible khou naimei len thu nchumh hak de tu sinna question akhat nai di he. Meipu tuang panty lam tei, kalam ki thu nchumhmei doctrine hei Bible pana thay nuh tuang. Tiki thu dinc bammeipu hei, Ravguangc hym tidaiclou ni changmei, aniu tuang phuamling ta tidaiclou ni changmei, Ravguangc hym tidaic lana Ravguangc tuang phuamling guay hei kamaan zang tip keyna sw bam nipui maansei dai or khou hamh ma, kapanty kheiliak khou ruina kamei dinc bammei gaychamv ti hei, tii phuamlou nipui tuang, amei ti tii zauc silou nipui tuang nai bo twmei hei aniu zauc mak nuh mak tuang. Bible rui ni heikumna dinc tuang. Kalam ki thu kum bo tiki, Jude akhat tuang ruhna khat khou, dinclana guangmei uza nunc guay lam khou kum sa e, kaniw hei sansi da, kalam ki thu kaniw Kain tuang chaeng lay tat the. Kain hei tabui maansei, kakaina ta swluaipui maansei, nzianmei makmei maansei, karana kakhang gaeng khang phu khou ruina, gaychamv hei Bible kathay lana nchumhmei thu dinc bam nuh tuang, prophet laatow khang ra. Mi chapter khou tei Jude akhat tuang ruhna khat khou tei sa da he. Syan khang rui kaniw Balaam tuang khuay khou keylou kan the. Balaam twmeipu hei Ravguangc tuang kaipat, Ravguangc rui kata muhzwng swna sinswloumei ta tei, gaengmei laatow khang rui guangc akhat khou rui swan laatow pun the, kachak kaphut laatow pun the twbi zaeng khou ruina ta kanmeipu. Kora kumna latliampui maansei, Ravguangc tuang taanv taanv tuang the tw ki, kaniw personal, physical khang gaeng khang rui phu lana ta kanpui maansei nunc Bible khou example nai tina. Dinc bammei uza nunc guay ramei ti kaipat the twna sw bammei heikumhmei nunc guay hei, meic mpeyna hei mi kumhmei khou boulou nuhpui tuang nai pi zaeng khou rui. Ai kamei dinc bammei ti thu nchumhmei doctrine thu de cho tiki thu, kakaipouc tuang kheiliak lulung tw ruina nthei thangc Ravguangc hym sw kasi kei nuhmei nai pi zaeng khou ruina. Bible ruina aniu check sw puni, evaluate sw puni, any teaching, any prophecy, any power, miracles taanc bammei, healing sw bammei guay hei Bible ruina aniu evaluate sw puni. Kumlana, mi tei le kazauhna, taanc bammeipu, sa bammeipu uza tuang panty kheiliak tini aniu evaluate sw kazauhna zauc puni. Hei kanei kathumh hei sw khang kage nai, kalam ki thu Bible ruina sa tuang, nchumhmei tuang motive makna dinc bammei uza nunc guay hei, kaniw nthah bou lamei khou, syandui agam agammei khou, kaniw rana gaeng swmei khang tw ruina swpui tuang sw e. Bible ruina mpeyna nritpui tuang latkaeng zat sa e. Jude akhat tuang ruhna padeih khou, akhat tuang padeih khou dinclanmei uza nunc guay lam khou salou tuang, kaniw hei nthah bou la e. Kaniw English khou sana licentious. Licentious twmei kiu ai dictionary khou zauc tiki, dissipated, debauched, degenerated, salacious, immoral, wanton, decadent, depraved, impure, sinful, wicked, corrupt, heikummei guay hei lou kazauh nuhmei tuang latkaeng. Heikummei tuang motive bangc khou tw ruina gaychamv dincna ta bammei maansei mak tu ram mak khe. Jude na ram e, Peter ni sa e, kathumh tuang kathumh, katuang kaneimei chithi khou, Ravguangc tuang gaychamv ti hei nthah bou lamei khou sinsw lana, Ravguangc tuang hym ti hei meic nui meic lapui tuang tii mbailou e. Heikumhpui tuang lulung hei dinclanmei uza nunc guay khou rui guang patmei nai pi zaeng khou ruina, aniu any teaching, any miracles claim swmei tabui puni aniu pang khou guang bakan khou, ramei tei any group akhat ruina kaniw tuang teaching gay kham de, gay hak de twna guang bakan khou, nthukmei Bible le chana bo, chana mak bo, khat, kakaipouc tuang ramlum akum bo, kamei rui dinc bammei hei akum bo, heikum lana nkhamhmei khou kakaipouc tuang kheiliak hei akum bo twna zauclou khang thukmei the. Nai rui sa ra bammei akhat nai tuang e. Aniu Aram lwm ni ai sa bammeipu aram lwm hei ni tingmik pum ai Bible ti hei pheyzang kumna, Bible hei pheyzang kumna sinsw lana, ai rui kathay pat bammei, ai rui dinc bammei, ai rui lwm bammei Bible le na chana pudai twna zang lana, mi khou tei kai kaimei lang tei laa lana pat makpui lang tei thu kalai khang. Ai ni Bible kathay lana bampui zaeng khou rui aram lwm hei ntaw mphauhmei lungc khou ai rui kathay patloumei thu hei hei nchumh rap di the na kakhan bammei, ai zang tan tana arana ata evaluate sw e. Uza baihmei khat rui guang dincpui kan khou, miracle swmei khat rui guang dincpui kan khou, mei tei aniu tuang phuamling akhat khou ramh khat dak khat khou kaipat kathiak hei pat bam ti tei twpui kan khou, trance bu chanei ta bam ti tei twpui kan khou, trance tana bu nei zup zip bam ti tei twpui kan khou, aniu Bible khou naimei le na chana bo twmei evaluate sw khang. Bible rui direct swna hei tei nuh e, hei tei nuh mak ge, hei hei kaipat e, hei hei kaipat hamh mak ge twmei samei nai. Kum sa makmei puat ganv sa nai. Heikumhmei puat zay guay ti hei Bible khou tabui tabui tuang example nai bo twna zauh khang. Trance tei sa towlou kham zaeng khou rui kum sa pat suaklou kham khou, Bible khou trance lam khou mention swloumei kabam kanei, kabam kathumh. Thow thow tat bo trance Bible khou. Old Testament khou thu sawriu ramh mak khe trance twpui latkaeng hei. New Testament khou Paul trance ta ri tu e. Peter trance ta ri tu e, Peter chapter 10 khou. Taanv ruai bo. Paul lam khou salou datmei rui chapter 22 tha. Heikumna salou da re. Hei kiu kanei tuang trance ram tat hei kum bo, zip bam bo, zaeng nei nai zip bam bo, zaeng chanei zip bam bo, bu chanei zip bam bo. Peter lam khou samei thu kamei dungc bam khou mata khat Ravguangc rui kata kaina kakhang vision lialou rap twpui kan khou trance tw bammei pu hei, puat hei zip lana mbaanv thay dat makna bu nei bu thumh liau bammei tei ramh makna, mi khou tei howmei ti kummei di thu, vision naimei pu akhat khou e Ravguangc rui katuang vision tina howlou rap twpui kan khou, mbaanv tuang kadaeng khou dungc bammei maansei nunc guay tuang physical vision tei khou tei kamei focus sw dat makna, bumaengc tuang vision tang tei focus sw tak kan tina, kamei hei katuang sense se physical biak thang ramh makna, bumaengc tuang sense tang tei focus sw tak kan tina, liau kai bam mak ge, zip bam mak ge, bu thumh bu padeih bam bam mak ge hei pu ha. Mi khwang ganv khou tei minute khat kanei lungc khou katuang vision tei lialou rap luai the. Paul lam khou sa datmei kan khou kamei rav kalum bam thi tu e ravkai khou. Rav kalum bammei ganv khou kakhang trance guang the. Trance guangna twmei kiu Ravguangc rui kakhang vision lialou thina, kamei taanc pat nimei tuang taanv duan guay lam khou nang khang kum puni, nang ta kum puni kummei twmei. Vision ni mak, dinc guangpui tuang ni mak, ramh ni mak tang bu nei bu thumh liau bam za hei Bible khou mak ge na. Ravguangc rui na baihmei tuang system rammei tei baihmei tuang method ni sw nuh pung ding e ni sa nuh de. Tiki thu aniu rui sa nimei hei tabui cho tu ti Bible khou nai bammei le, ntaw kan pat bammei le, mi tang khou katuang consequence ta, trance ta bammei tuang consequence, Peter khang thu Cornelius kai thang ta khang kakhang vision laa tow, message laa tow thina. Paul khang rui na Gentilemei guay khou gaychamv dinc ta khang kakhang vision laa tow thina. Khudak khudak khou laa thimei ha, minute 10 si kazip bam mak khe na ni, liau si liau kai pila rammei na. Rav kalum bammei ding khou vision how tina, katuang vision khou tei katuang attention guay tei tat kan tina, katuang environment khou nai bammei khou tei katuang attention tii taanv thau tina, kata zauc bammei nunc guay rui na, o, kamei kandih baih thang ta kan kum di the twmei tuang experience nai pila rui na trance tw bammei pua. Aniu khou patna bammei tuang pua hei rui na tabui tuang result pat bam tha. Bumaengc khou bu ku bam bo, Ravguangc tuang gaychamv dinc guang bam bo, ramh bo twmei hei aniu evaluate sw lana, mi rui na gay guang ni tuang nai ni, rammei tei mi si guang ni tuang nai bo, lat pat ni tuang si nai bam tuang ni ta samei tha ni. Heikumhmei guay hei aniu Ravguangc tuang lat rui na nzang kumna, pheyzang kumna zang lana, aniu khou nai bammei le chana bo, chana mak bo, Bible khou naimei le chana bo, chana mak bo twmei thu, ramh lam kathuina de sei hei trance twna mention swna sa tina, healing lam sa bam puni, hamhmei tei oja ganv khat rui na guangna dinc chui hakna Bible class khou guang salou bam puni, miracles tana sana e. Heikumhmei guay hei aniu evaluate sw khang nthukmei nai e. Hei zaeng khou rui aniu tuang church guay khou ai rui na nkhamhmei khou appeal swlou nimei tuang lat bam akhat thu, aniu tuang lwmloumei kathui khou hei Bible ti hei thu phay ding sw mak nuh mak ge twmei hei brainwash lou ngam o twmei hei atuang appeal akhat the. Compromise nai nuh mak ge Bible lam khou hei. Bible hei rui na aniu tuang standard sw mak ge tu ti baihmei standard nai dam mak khe. Bible khou samei rui le aniu ram lwm le nchumh dai twna compare sw khang Bible hamh makna ram baihmei puat nai thau e tu anything can be true. pang chum chum nuh ngam thau pun the. Hei zaeng khou ruina Bible should be the only standard. Bible hei na ruina aniu tuang lwmmei tuang phay ding sw ni nai. Baih baihmei ni nai nuh di ki Bible rui chanamei ti mi tuang phay ding baihmei guay di thu ganv ni tu. Hei tinthukmei akhat ai rui sei hei mei guayna khou zaenghuaylou nimei the. Home crusade kanei Bible class sei hei aniu dilaimei tuang lulung thay pat khang tu pi zaeng khou rui dina. Home crusade ta condemn swna rammei tei lazina sa pi la ram makmei di ki thu Bible class hei home crusade la pi zu na sei la tang o aniu tuang church guay ha. Bible class khang suang home crusade ta interest nai e aniu ha. Mi hei Bible class ta ni, Bible study swmei ti hei ni, aniu mpeyna interest laalouna mbu gulou khang. Aniu tuang church guay khou e teaching hei pura zero di the twna sa tina kai palak khe. Pastor nunc rui pulpit khou rui raclou bammei tei di the. Gaymei aniu khang teaching phang bammei ha. Baihmei tuang setup khou dai, baihmei tuang setting khou aniu Bible teaching laatow rau the, laatow gay mak khe, lairik hei palou gaymei mak khe. Nsei dau kan, corona nai di ki tina thu Zoom khou Bible kingtowmei tuang gaanvsaekc nai. Heikum makmei hu khou aniu khang resource mak e. Bible class hei tingkum khou laeng guat laenglou e tu tei hui tingkum panguh charuk tang laeng de re. Heikumhmei guay hei aniu katupmei na Bible class hei laa khou. Kumlana, phuamling lungc khou e dinclanmei tuang guang pi ganv khou kadai swna, mei hei thu lanmei the twmei hei thay patlou khang, dinc patlou khang e, aniu tuang context khou swna, pastor nunc, deacon nunc, church leader nunc ruina kathow thukmei laalou ni nai. Phuamling khou member gaanvsaekc nunc ruina sw ni ni pi tuang sw bam pi kang khou, aniu church leader nunc rui rey reyna thu dungc bam nuh mak ge. Thang pat bammei tuang rammei tei aniu ruina tat bammei tuang, aniu tuang church member akhat ruina Churachandpur thangc keyna kalum bammei, thowkai thangc kalum ta bam tuang. Presbyterianmeipu daeng kalum ta bam tuang, Pentecostalmeipu daeng kalum ta bam tuang. Heikumhmei guay hei zauclou khang church leader nunc thow swmeina aniu swlou khang kage nai pung e twna ning e. Titus khou Paul rui kumna hy e. Nchumhmei tuang doctrine lam khou ai English khou laalou nang twna mei hei, Titus, to Titus, my true child. Paul ruina kata kana twna chak the. Child in common faith, lwmmei khou nchamna bammei khou ana swmei Titus nang khou ai sa tuang e twna sa tuang. Paul ruina lwmmei khou nchampui lat sa key lana, kabangc kai diki, phuamling khou elder nunc ta appoint sw pi lat, phuamling administration lat, phuamling tuang leadership lat keyna sa ta kan tuang. Phuamling khou right doctrine, nchumhmei tuang doctrine nai khang, phuamling khou lauziu nac nunc guay ti nkhuaymei tuang doctrine ruina kaniw khou poison swna, virus swna gut mak khang tw e thei, leadership khou e nthukmei tuang responsibility nai e twmei hei, Titus chapter 1 tuang verse 4, 5, 6 hei kumna pamei ganv khou aniu how pat re. Hei zaeng khou rui sei hei aniu mi tuang video howloumei guay khou ai rui appeal swlou nimei twmei kiu, Bible ti aniu phay ding sw suina thay sw khou aniu ramlum hei thay khang, wana khou, karam khou, bahap khou na rui ai thay kum ra ra e twmei ti swlou riu. Ai thay ngam the twmei ti swlou gay mak khe. Aniu thay makmei mpeyna nai, aniu ramlum sini aniu define sw ngam mak ge, aniu sa pat ngam mak ge, aniu ramlum lun si thay mak pu zaeng khou ruina dilanmei ti si nchumhmei khang kumna aniu chak e. Mi hei kum rui khou, thow thow rui puni, mphauh hakmeipu rui bam sina, lat akhat guang sa pui thei Bible ruina aniu evaluate sw khou kakaipouc tuang kheiliak ntaw gay bam si, in the long run kum de bo twmei ti heipu ti kum salou kan tuang e, kisei kum de bo twmei ni aniu zauclouna bam khang kage nai the twmei hei, lungning khou naimei tuang lat bam kan sa hei salou the. Sa suloumei, king bakan khou king guang tang makmei nai pui thei mei guayna Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou ruina kuaklou pu o, Ravguangc hymdaihmei sa kan ni tho. Thuanc ku the.